Hello מאטעס. Hello וויגי. לאמיר גלייך אריינטאנצן. Sure. וועלכע פרשה גייט די וואך? נצבים. אתם נצבים היום שטייט אין די תורה. ענק שטייען היינט לפני ה' אלוקיך. משה רבינו האט צוזאמגענומען אלע קינדער שטייט ראשיכם שבטיכם די הויפט פון די שבטים די טפכם די קליינע קינדער די פרויען. וואס טוט מען? לעברך בברית ה' אלוקיך דער אייבערשטער מאכט א בונד, ער מאכט א שטארקע deal מיט די אידן. די deal וואס אונז האמיר אז דער אייבערשטער איז אונזער באשעפער און אונז זעמיר זיינע קינדער אונז זעמיר זיין פאלק. וואס מיינט היום? אתם נצבים היום, ווען איז היינט? איז קודם איז דא א איין פשט, וואס ברך משה ברענגט, שטייט אסאך ספרים וואס האבן שוין דערמאנט, א מורא'דיגע וויכטיגע יסוד, א foundation, א כלל וואס מען דארף חזר'ן און לעבן מיט, און מען קען נאר דינען דעם אייבערשטן מיט היום, ס'איז נאר דא היינט. בלשון רבי יום טוב ערליך איז ס'איז נישט דא קיין נעכטן, ס'איז נישט דא קיין מארגן, ס'איז נאר דא אביסל היינט וואס מען דארף זיך זארגן. ס'איז נישט דא קיין מארגן, נישט דא קיין נעכטן, ס'איז נאר דא אביסל היינט וואס מען דארף פאררעכטן. פארוואס איז עס אזוי? און וואס איז די benefit פון לעבן one day at a time נאר מיט א היינט? ווייל אלע זאכן וואס מאכט צובראכן א מענטש איז אדער וואס מען טראכט וואס איז געווען, אדער וואס מען טראכט וואס גייט זיין. אויב מען טראכט און מען focus ט נאר אויף יעצט, איז נישט דא גארנישט צו ערלעדיגן. איך מיין ס'איז דא זאכן אבער ס'איז נאר דאס וואס איז יעצט. פאר היינט דארף מען באצאלן א גרויסע bill, ערלעדיגט, מען גייט זיך היינט זארגן, מען גייט care נעמען דערפון און שוין. That's it. אז מארגן דארף מען באצאלן א גרויסע bill, דאס טארסטו נישט טראכטן. מארגן וועסטו טראכטן פון דעם. שוין, דאס איז א מורא'דיגע זאך. יא, היום, מען דארף דינען דעם אייבערשטן מיט היינט. ס'דא נאך א פשט וואס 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 די ספרים זאגן, אז ס'גייט ארויף, למשל האלט איך יעצט אפאר טעג ארום, קומט די גרויסע טאג פון ראש השנה, ווילסטו אראפלייגן עפעס א שטיקל פאר אונז פאנגן מיר אן? עפעס א שיינע נוסח? עס אוועקלייגן פאר באלד. היום, די טאג פון פון יום פון די ראש השנה, וואס איז די גרויסע טאג פון ראש השנה? וואס קומט פאר ראש השנה? וואס געשענט ראש השנה? וואס דארף מיר אונז טון ראש השנה? וואס איז די די טיפקייט די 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 מהות פון די טאג ראש השנה? איז עס א יום הדין? א משפט, א פראצעס, ס'טוט, מ'דארף זיין אנגעצויגן, ווייל דער אייבערשטער גייט אנשרייבן, ס'איז דא אפן די ספרים פון די לעבעדיגע מיט די ספרים פון די טויטע, און יעדער ציטערט. לכאורה אין די תורה שטייט נישט קיין איין ווארט ווען מ'רעדט פון ראש השנה שטייט גארנישט פון דעם, שטייט נאר תקעו בחודש שופר, מ'זאל בלאזן שופר, בכסה ווען די לבנה באהאלטן דאס איז אנפאנג חודש, ליום חגינו, ס'איז א יום טוב, חגינו, חג איז א יום טוב. און ביים דאווענען, רוב דאווענען, שמונה עשרה מיט אלעס, רעדט מען נישט פון קיין שום יום הדין, מען זאגט וכן תן פחדך ה' אלקינו על כל מעשיך, אז מען וויל ממליך זיין דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל ווערן קעניג אויף יעדע גראזל, אויף יעדע בלעטל, על כל מעשיך, אלע זאכן וואס איז דא אויף די וועלט זאלן וויסן אז ס'איז דא א אייבערשטער, וידע כל פעול, יעדע באשעפעניש זאל וויסן כי אתה פעלתו, דו האסט אים באשאפן, דער בעלזער רב פלעגט אנכאפן די סטרינדזשעס פון די עמוד ווען ער האט געזאגט די ווערטער, אז יעדע פאדעם, יעדע זאך זאל וויסן אז דער אייבערשטער איז א באשעפער. פון דא זעט אויס אז ס'איז א מורא'דיגע געשמאקע און זיסע לעכטיגע טאג, וואס מ'איז ממליך דעם אייבערשטן, ס'איז א יום טוב, דער נביא זאגט אכלו ממתקים ושתו אז מ'זאל עסן און טרינקען, כי חדות השם היא אתכם, אז מ'פרייט זיך מיט'ן אייבערשטן, דאס איז אונזער שטארקייט. די אמת איז אז ס'איז נאר א פרייליכע טאג. און צו מיר מסביר זיין וואס מיינט אז ס'איז יום הדין, וועט מען זען אז דאס איז אויך זייער א פרייליכע זאך. אבער בעצם וואס איז די טאג? דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פאר אפאר טויזנט יאר צוריק. מ'האט נישט געגעבן א באשאף די וועלט און עס געלאזט פליען פאר טויזנטער יארן. יעדע יאר די טאג ווען ס'איז דא די birthday פון די וועלט, וואס איז ראש השנה, וואס היינט מ'זאגט היום הרת עולם, היינט האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, די ערשטע טאג פון תשרי האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, זעצט ער זיך אראפ נאכאמאל און ער קוקט אן די וועלט, ער קוקט ס'האט זיך געלוינט די וועלט זאל באשאפן ווערן, ס'לוינט זיך זאל פירן די וועלט נאך א יאר, מ'איז דן אויף די גאנצע יאר צו ס'איז א יום הדין, לוינט זיך די וועלט איז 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 אזוי ווי דער אייבערשטער זעצט זיך אראפ, וויאזוי קען מיר אונז change ן די fact און convince ן דעם אייבערשטן אז ס'לוינט זיך די וועלט זאל אנגיין נאך א טאג, אונז טוהן מיר תשובה, אונז זאג מיר, אונז ווייס מיר נישט וואס איז געווען, וואס איז געווען איז פערטיג, דו קוקסט דיך נאר דו ווילסט פירן די וועלט נאך א יאר, ווייטער, אונז רעדט מיר אויך פון ווייטער, אונז גייען מיר די יאר זיין וואר. That's it. So די איז זייער שיין צוזאמגעשטעלט, ס'איז א יום הדין אויף יעדע באשעפעניש, פאר דעם וועט מען אויך זייער גוט פארשטיין. פאר א מענטש וואס איז א בעל בחירה ער קען תשובה טון, פארשטיי איך ס'איז דא א יום הדין אויף א מענטש, ווייל א מענטש האט א option ער קען תשובה טון און קען change ן, אבער אויף די שטיין, אויף די בוים, וואס הייסט א יום הדין? ער קען עפעס טון? נישט קיין יום הדין, ער גייט whatever דער אייבערשטער פסק'נט. אבער דא רעדט מען פון די גרויסע picture, אזוי ווי אונז האבן געזאגט, דא רעדט מען צו די וועלט האט זיך געלוינט צו באשאפן ווערן, דארף מען קוקן אויף יעדע detail פון די וועלט, יעדע פאדעם פון די וועלט, טאקע ס'איז נישט ער קען נישט תשובה טון, דער מענטש קען תשובה טון און ער גייט change ן דאס אויך, ווייל די עיקר וואס דער אייבערשטער האט דאך באשאפן די וועלט איז דער מענטש, יא? קומט אויס אז דאס וואס אונז האבן פריער דערמאנט די פסוקים וועגן שטיין היינט לעבדך בברית, וואס הייסט דער אייבערשטער מאכט א בונד? ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט האט ער זיך אויסגעגעבן מיט די וועלט אז די גאנצע זאך וואס איך האב ענק באשאפן איז פאר אידן וואס היטן די תורה, די זאך ווערט נתחדש יעדעס יאר. דעם וועט מען פארשטיין רב סעדיה גאון האט געמאכט 10 reasons, 10 טעמים פארוואס מען בלאזט שופר, מען זאגט עס שטייט אין די מחזורים פאר שופר בלאזן, איינע פון די טעמים איז מען זאל דערמאנען אז ביי מתן תורה ווען דער אייבערשטער האט געגעבן תורה האט ער געבלאזן מיט א גרויסע שופר, די זאך וואס דער אייבערשטער האט ביי מתן תורה געזאגט איך געב ענק די תורה, ענק ווערן מיין פאלק, דאס איז דאך די עיקר פארוואס דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, קומט אויס אז אויב דער אייבערשטער זעצט זיך אראפ ראש השנה ער קוקט צו די וועלט זאל ווייטער באשאפן ווערן אויף וועם קוקט ער? אויף די אידן, וואס טוען זיי? אה זיי שטייען אין בית מדרש היינט און זיי זענען מיך ממליך, וואס מיינט מ'איז ממליך דעם אייבערשטן? ס'ווערט נתחדש א נייע level אין relationship מיטן אייבערשטן, וואס איז אונזער relationship מיטן אייבערשטן? אז אונז זעמיר גארנישט און ער איז די קעניג, דאס טוט מען ראש השנה, מ'קומט צו צו א מין התבטלות, איך האב געמיינט אז איך קען עפעס, איך האב גענומען די כוחות וואס דו האסט מיר עס געבן צו טון מצוות, איך האב עס געטון צו טון עבירות, איך געב דיר צוריק אלע כוחות, איך קען נישט גארנישט. אונז פאנגן מיר אן א נייע level די יאר, א נייע יאר. א נייע יאר איז בטלות, ביטול, דאס איז די תכלית וואס דער אייבערשטער וויל און פארוואס ער האט באשאפן די וועלט און אויף דעם קוקט ער. קומט אויס אז א מענטש איז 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 ראש השנה, יעדן טאג פון די יאר, אבער ספעציעל ראש השנה, אנגעצויגן, האט מורא, ער קוקט עס אן ווי אזא, עס האט נישט מיטן אייבערשטן, עס האט נישט מיט ראש השנה, עס האט נישט מיט אידישקייט. לייג עס אלעס אוועק אין די זייט. היינט איז א פרייליכע טאג ווען אונז האבן בטחון, אונז גלייבן מיר אז מיט אונזער כח וואס אונז קומען מיר אין שול און אונז דאווען מיר, אונזער דאווענען change ט די מציאות וואס גייט זיין דאס יאר, אונז נעמען מיר א הארן פון א. לעמעלע, נישט א לעמעלע, פון א ציגעלע. פון א ציגעלע, און אונז בלאזן מיט וואס ליגט אונטער דעם מורא'דיגע טיפע זאכן. כ'ווייס נישט צו א ציגעלע, צו. ניין, א עפעס אנדערע, א. ס'איז איינס העכער, ס'איז איינס העכער ווי א ציגעלע. Whatever, יא. וואס וואס ליגט אונטער דעם? טייערע אידן הערטס אויס. דער אייבערשטער, מען שרייט דאך צום אייבערשטן, אבער דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט די וועלט אז ס'איז דא א מלאכים וואס זייער ארבעט איז צו רעדן, צוצורעדן די מענטשן טון עבירות. וואס איז טוען זיי ראש השנה? זיי קומען און זיי מאכן blockages, זיי לאזן נישט דורך די תפילות. אזוי ווי די, ס'איז א באקאנטע משל וואס די בעל שם טוב זאגט, די בעל שם טוב זאגט אז אז ס'איז געווען א קעניג וואס האט אויסגעשטעלט א וועג מ'זאל קומען צו אים און קענען בעטן וואס מ'וויל, אבער אויפן וועג האט ער האט ער אויסגעשטעלט illusions, וואסערן, בערג, ס'זאל זיין שווער דורך צו גיין, איז דער דער קינד פון די מלך דער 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 וואס וואס ווייסט אז ער דארף אנקומען צום מלך, ער קומט אן ער שרייט איך ווייס אז ס'איז שטותים, טאטע, קעניג, העלף מיר איך זאל, כ'ווייס דו ווילסט מיר דאס, איז איז דאס איז דאס איז יא, איז ראש השנה ווערט אנגערופן בכסה, ס'איז באהאלטן, אז דער אייבערשטער איז באהאלטן, ווייל די תכלית וואס איז דא די וועלט, און די תכלית וואס דער אייבערשטער רעכנט זיך איבער צו ער גייט די יאר ווייטער אנגיין איז, צו ס'גייט נתגלה ווערן די באהאלטנקייט פונעם אייבערשטן, וואס דאס איז די גאנצע זאך. קומט אויס אז אז און וואס אונז רעד מיר יעצט, יא, ס'איז דא די שטן מיט אלע שלעכטע חברה וואס לייגן מסך המבדיל, ס'איז פירהאנגען, זיי לאזן אונז נישט ווערן דבוק, דבוק פונעם אייבערשטן איז ואתם הדבקים בהשם אלקיכם, שטייט אויך ואתם הדבקים בהשם אלקיכם בחיים כלכם היום, שטייט דארט אויך דער פסוק, ראש השנה איז ווערט דאך אנגערופן היום האט מען געזאגט, דעמאלטס דעמאלטס איז די שפיץ פון דביקות, דעמאלטס ווערט ערמעגליכט אזוי ווי צו זאגן פארן מענטש אז די יאר זאל ער קענען האבן די ריכטיגע דביקות דורך אנפאנגען ראש השנה, אנפאנגען ראש השנה ממליך זיין דעם אייבערשטן. איז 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 די איז די צוריק צום משל יא, איז איז דא וואס block ט, איז ווען אונז דאווען מיר איז די מלאכים קענען פארשטיין וואס אונז דאווען מיר, און זיי קענען עס נישט דורך לאזן צו אזעלכע זאכן, אונז קען מען נישט אנקומען צום אייבערשטן אסאך מאל, מ'זאל זוכה זיין די דאווענען זאל יא ווערן אנגענומען, נעמט מען א שופר, מ'בלאזט, נישט דא קיין ווערטער, נישט דא גארנישט, פון הארץ ארויס צום אייבערשטן. דאס האט א מורא'דיגע כח, און ס'איז אויסגעשטעלט אויך אויף א וועג וואס תקיעה, תקיעה איז גראד, ס'גוט, נאכדעם איז שברים תרועה איז ינוח גלה גלה זאגט די גמרא, יליל יליל, אז ס'קרעכצן אזוי ווי, קודם ווייס איך פארוואס ראש השנה איז דא, קודם ווייס איך אז איך בין א איד און בין פרייליך, אבער נאכדעם איך האב דאך די עבירה, עס פאנגט מיר אן צו קרעכצן, אה דאס איז נישט קיין קרעכץ, עס שטייט אין די אר"י הק' זאגט אז איינער וואס וויינט נישט ראש השנה אדער יום כיפור איז נישט קיין גוטע סימן, זיי האבן זיך געשמועסט אז עס איז א פרייליכע טאג, מען טאר נישט וויינען, א וויין פון בענקשאפט, א וויין פון שמחה, נאכדעם קומט נאכאמאל א תקיעה. איז מורא'דיגע זאכן וואס און די מצוה איז לשמוע, דער וואס בלאזט דארף הערן, דער כח האט אז ס'עפנט אויף די הארץ, און מ'פאנגט אן תשובה צו טון, און מ'פאנגט אן צו פארשטיין וואס דער ראש השנה איז דא, אזוי קען מען אזוי קען מען אויספועל'ן אלעס גוטס. נאך אפאר נאך אפאר ווערטער יא? מ'מעג? יא יא sure. ס'איז דאך א מורא'דיגע ס'איז דאך א מורא'דיגע טאג, ס'איז א מורא'דיגע טאג. יעצט איז דא אזוי, ס'איז דא אלול, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום כיפור, סוכות, הושענא רבה, שמחת תורה. so מ'גייט דאך אריין אין די season, so לאמיר געבן א שטיקל בליק וואס וואס קומט דא פאר. אלול גרייט מען זיך מ'טוט תשובה. ראש השנה שטייט פון ארי הקדוש איז אזוי ווי די ווארט, אידן מיטן אייבערשטן האבן חתונה, און עס איז די אירוסין די ווארט. אבער לאמיר זאגן נאך נאך איין זאך, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז די וועלט ווערט באשאפן נאכאמאל, ס'איז אזוי ווי דעמאלטס איז ווען דער אייבערשטער באשאפן די וועלט שטייט אז פרייטאג ווען ער באשאפן אדם איז געווען זכר און נקבה אין איין body, דער אייבערשטער געמאכט א האט אים איינגעשלעפט anesthesia, דאן האט ער געמאכט operation און ס'איז צוטיילט. דאס געשענט אויך ראש השנה יעדעס יאר, אבער אויף א וועג וואס אונז זעמיר די כלה און דער אייבערשטער כביכול איז די חתן, און דער אייבערשטער שלאפט איין, עס מיינט ער ווארט אויף אונזער אונז זאל מיר עס אנפאנגען, אונז זאל מיר שרייען המלך, אונז זאל מיר אים אזוי ווי אויפוועקן, און ער ווערט אזוי ווי אויף, עס לוינט זיך די וועלט, מען גייט ווייטער אנגיין, מען גייט אנשרייבן א גוט יאר, אבער וויאזוי אונז האבן זיך געשמועסט, מען דארף זיך תשובה טון ווייל אין דעם איז תלוי צו דו ווילסט זיין גוט, געבט מען עשרת ימי תשובה, מען קען תשובה טון, מען טוט תשובה א גאנצע עשרת ימי תשובה, קומט צו די חתונה וואס איז יום כיפור, א כלה טוט זיך אן א ווייסע gown, אונז טוען מיר אן ווייסע קליידער ווייל אונז זעמיר די כלה, און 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 דער אייבערשטער דער כהן גדול איז אריינגעגאנגען אין קדש קדשים אייבערשטן אליינס איין מאל א יאר וואס איז עפעס א געוואלדיגע זאך די יחוד שטיבל דאס און נאכדעם איז דאך דא שבע ברכות סוכות מען זיצט אין די סוכה מען פארברענגט מיט די שכינה מיט דעם אייבערשטן און שמחת תורה איז די שפיץ דעמאלטס איז די יחוד וואס די חתן כלה האבן א יחוד איז שיין הא? כ'האב קיינמאל נישט אריינגעטראכט אין די יא, מען דארף וויסן אז ס'איז נישט הארי פלארי, די אייבערשטער געמאכט ראש השנה יום כיפור, מורא נישט, דעמאלטס ביסטו פרייליך דאס נישט. ס'איז נישט נאר about בין הזמנים. ס'איז דא א meaning פאר יעדע זאך, א געשמאקע meaning, די אייבערשטער וויל זאלסט פארשטיין, זאלסט וויסן, זאלסט וויסן וואס דו טוסט. שוין, איז איז ראש השנה ווערט, וועקט מען זיך אויף, מען וועקט אויף כביכול די אייבערשטער, און מען בלאזט מיט די שופר זאגן נאך א ווארט פאר די שופר אז ס'איז דא א משל אז אז א קעניג האט פארטריבן זיין זון און ער איז געווען צווישן די שלעכטע מענטשן אזוי ווי אלע משלים גייט און ער האט געוואלט אנקומען צום טאטן, די קעניג פלעגט דורך פארן יעדעס יאר אבער זיי האבן געמאכט א וואנט זיי זאלן נישט קענען זען די קעניג. אבער ער איז געווען פרייליך, ער האט זיך נישט צעבראכן פון די וואנט, ווייל ער האט געהאט, דער קעניג האט אים איבערגעלאזט א שטיין אין טאש, וואס דאס קען צעברעכן אלע ווענט. ער איז געווען happy, דו קענסט בויען וויפיל ווענט דו ווילסט, דער טאטע גייט מיך זען. ס'איז געקומען טאטע דורכפארן און געוואלט נוצן די שטיין, ס'ארבעט נישט. אזוי דורך נאך א יאר, נאך א יאר, ביז ער האט זיך דערמאנט אז די שטיין ארבעט נאר ווען מ'איז, ווען מ'וויל, נישט ווען מ'איז פרייליך. האט ער גענוצט די שטיין די ריכטיגע וועג, האט ער געטראפן דעם טאטן. דאס איז די ענין וואס מען געבט מען בלאזט מיט די שופר, און די שופר ארבעט נאר ווען ס'איז אויפעפענען דאס הארץ. דאס איז די תכלית פון אז מען טוט עס מיט אזא וועג, פועל'ט מען אויס אלעס גוטס. Interesting. איינער האט מיר געזאגט די וואך, ער האט עס איבערגעזאגט פון YY, אז ליובאוויטשער רבי פלעגט נעמען about forty five minutes צו בלאזן די שופר, ווייל ס'האט צו טון מיט הערן, ער האט געקענט בלאזן obviously like די physical, just forty five minutes האט אים גענומען just צו קענען זיין אזוי ווי דארטן, צו צוברעכן די ווענט, האט געדארפט דארט זיין. וואס הייסט אזוי ווי אזוי ווי זיך גרייטן, אזוי ווי זיך גרייטן צו, ס'איז נישט אזוי ווי סתם קומט ארויף תקיעה, בום, מ'געט א בלאז. סתם ס'אינטערעסאנט ס'האט מיך יעצט דערמאנט האסט גערעדט פון ווענט. האב איך מיך יעצט דערמאנט דערפון. מאטעס? איין מינוט. יא, כ'האב געמיינט דו ביסט שוין done. כ'וויל plain, איך מיין אז איינמאל א יאר וואס ראש השנה אנווינטשן א זיס לעכטיג יאר, א פרייליכע יאר וואס מען זאל קענען דאנקען דעם אייבערשטן, זען די גוטס פונעם אייבערשטן, פאר אלע אונזערע צוהערער, דו האסט דאך נישט ליב נעמען קיין קרעדיט, איך גיי דיר נישט געבן קיין קרעדיט, איך האב אויך נישט ליב צו נעמען קיין קרעדיט, אבער די צוהערער זיי קומט זיך קרעדיט, ווייל דו ווייסט דאך זייער גוט אז ווען נישט די demand ן וואס מענטשן שיקן און בעטן פאר עס וואלט מען עס נישט געטון אזוי ערליך, יא? ס'העלפט צו, יא יא יא, ס'העלפט ארויס. די זכות פון לערנען תורה, די זכות פון פארשפרייטן תורה זאלט עטס אלע האבן, ס'קומט זיך ענק, ס'קומט זיך ענק א זיס יאר, א לעכטיג יאר, נחת פון די קינדער און אייניקלעך מיט פילע טאשן. די עיקר איז אז מען זאל קענען פארשטיין אז אז די עיקר וואס אונז זעמיר דא איז וואס געשענט ראש השנה אז אונז ווערן מיר דבוק אינעם אייבערשטן, דעם גרויסן באשעפער. Thank you שבת. מאטעס. See you on the next one. Peace.